Après, peut-être que Véronique peut la chanter aussi. Non, d'accord. Est-ce la main de Dieu, est-ce la main de diable qui a tissé le ciel de ce beau matin-là, lui plantant dans le cœur un morceau de soleil qui se brise sur l'eau en mille éclats vermeils? Est-ce la main de Dieu, est-ce la main du diable qui a mis sur la mer cet étrange voilier qui, pareil au serpent, semble se déplier noir et blanc sur l'eau bleue que le vent fait danser? Est-ce Dieu, est-ce diable, ou les deux à la fois, qui un jour s'unissant ont fait ce matin-là? Est-ce l'un, est-ce l'autre, vraiment? Je ne sais pas, mais pourtant de beauté, merci, et chapeau bas. Est-ce la main de Dieu, est-ce la main du diable qui a mis cette rose au jardin que voilà? Pour quel ardent amour, pour quelle noble dame, la rose de velours au jardin que voilà? Et ses prunes éclatées, et tous ces lilas blancs, ses groseilles rouges et ses rires d'enfant, et Christine, si belle, sous ses jupons blancs, avec au beau milieu l'éclat de ses 20 ans? Est-ce Dieu, est-ce diable, ou les deux à la fois, qui un jour s'unissant ont fait ce printemps-là? Est-ce l'un, est-ce l'autre, vraiment? Je ne sais pas. Mais pourtant de beauté, merci, et chapeau bas. Le voilier qui s'enfuit, la rose que voilà, et ses fleurs, et ses fruits, et nos larmes de joie. Qui a pu nous offrir toutes ces beautés-là? Cueillons-les sans rien dire, va, c'est toi et moi. Est-ce la main de Dieu et celle du malin qui un jour s'unissant ont croisé nos chemins? Est-ce l'un, est-ce l'autre, vraiment? Je ne sais pas, mais pour cet amour-là, merci, et chapeau bas. Mais pour toi et pour moi, merci, et chapeau bas. Voilà. Alors, la chanson bien douce, celle-là. Allez, voilà. Écoutez la chanson bien douce qui ne chante que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. La voix vous fut connue et chère, mais à présent elle est voilée, comme une veuve désolée. Pourtant comme elle est encore fière, et dans les longs plis de son voile, qui palpite aux brises d'automne, cachait mon trou cœur qui s'étonne, la vérité comme une étoile. Elle ne dit l'avoir connue, que la bonté c'est votre vie, que de la haine et de l'envie ne reste rien, la mort venue. Elle parle aussi de la gloire, d'être simple sans plus attendre, et des noces d'or et du tendre, bonheur d'une paix sans victoire. Écoutez la voix qui palpite dans son naïf épithalame. Allez, rien n'est meilleur à l'âme que de rendre l'âme moins triste. Elle est en peine et de passage, l'âme qui souffre sans colère, et comme sa morale est claire, écoutez la chanson bien sage. Bravo. Alors, bonsoir à tous. Alors c'est un recueil de tes poèmes? Non. Ah, d'accord. Le jour où j'en aurais fait un comme ça, je viendrai tenir la jambe ici. D'accord. Non, c'est tiré d'un livre Parola Divina. C'est une anthologie de poésie qui a été écrite, notamment celui-ci, par un poète roumain. En fait, je vais encore dire que je le dédie à toutes les femmes qui s'y sont aimées. Lorsque tu es près de moi et que tu dors voluptueusement, ton sommeil m'absorbe. Par amour, ondoie ta crinière en l'air. Par amour, tu défriches l'espace jusqu'à moi, ma belle au mouvement félin. Mon sang t'envahit. Il vole au tréfonds de ton corps. Il s'y ferait un chemin en suivant les étoiles. Donc, ce que je vous vais raconter, c'est un poème de Paul Verlaine. La poésie que je vais vous dire, c'est un code pendant les guerres de 1945. Chanson d'automne. Sur les sanglots longs des violons de l'automne, blesse mon cœur d'une langueur monotone, tout suffocant et blême quand sonne l'heure. Je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte.
Bravo. Tu as quel âge? Tu as quel âge? 10 ans. Tu sais où il est né, Verlaine, que tu viens de dire? Il est né à Metz et il est mort à Paris. Super. Donc c'est la traduction française, bien sûr. Donc, contre les chansons d'opposition. J'ai passé ma vie à concilier les contraires, me disant bien et mal ne sont pas si différents. Oui et souvent non, mon ami est mon ennemi. Le plaisir fait si mal qu'il s'apparente à la douleur, et les jours de fête sont jours d'ennui. J'ai passé ma vie à grelotter au mois d'août et à mourir de soif auprès de la fontaine. Mais c'est fini. Je ne veux pas que le rire se déguise en pleurs, que les baisers blessent, que la mort sauve, ni que le soleil d'été soit ombre tout au fond et le désert océan. Je veux revenir en arrière, au temps où les choses n'étaient pas si compliquées, où l'amour n'était pas haine, où la neige et la paix et la guerre étaient des mots uniques, distincts, sans équivoque, et non la double face d'un même ennui. Je ne veux plus transpirer au milieu des pingouins. Marie, tu vas nous dire de L'angoisse. L'angoisse. Nature, rien de toi ne m'émeut, ni les champs nourriciers, ni l'écho vermeil des pastorales. Ni l'écho vermeil des pastorales siciliennes, ni les pompes aurorales, ni la solennité dolente des couchants. Je ris de l'art, je ris de l'homme aussi, des chants, des vers, des temples grecs et des tours en spirale qu'étirent dans le ciel vide les cathédrales, et je vois du même œil les bons et les méchants. Je ne crois pas en Dieu, j'abjure et je renie toute pensée, et quant à la vieille ironie, l'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parlât plus. Las de vivre, ayant peur de mourir, pareil, aux briques perdues jouées du flux et du reflux, mon âme pour d'affreux naufrages appareille. On laissera la place pour M. Charles Suberville, mais je vous présenterai quand même un tout petit peu. Alors je vais essayer de vous dire, je dis bien je vais essayer parce que c'est pas de la tarte, un texte de Gaston Coutet, qui est un très grand poète populaire français, voilà, qui était poète libertaire, et qui s'exprimait entre autres en patois bosseron. Et donc c'est un poème écrit en patois bosseron. Hier, la chatte grise dans un petit coin de grenier, sur une botte de foin, elle avait amené très petits chats. Comme je ne pouvais pas nourrir tout ça, je les ai pris d'une poignée de tertou et les yeux attachant une grosse pierre au cou. Puis, je m'ai mis en route pour l'étang et une fois là, je les ai foutus dedans. Ça a fait plouf. L'eau a grouillé. Et puis, purin, il s'est ennuyé. Et je suis reparti chantant comme ça, c'est la pauvre chatte qui a péri, qui a perdu ses cheveux. En m'en allant, j'ai rencontré une fille qui était en train de pleurer, toute peineuse et tout en haillons, et qui portait 2 baluchons. L'un en main, c'était que Xabi, l'autre c'était son ventre, tout ce qui était son petit. Et j'ai dit, fille, c'est pas tout ça. Quand tu auras ton drôle sous les bras, comment donc tu feras pour l'élever, toi qui n'as seulement pas de quoi bouffer? Eh, quand même, que tu l'élèverais en te saignant au cadavre et puis après. Enfant de peineuse, il serait peineux. Et quoi qu'il fasse, il serait des ceux qui sont contribuables, des soldats, et par la tête ou par les bras ou par n'importe bien par où, il serait un outil de ceux qui ont des sous. Et peut-être qu'un jour, lassé de subir la vie et ses tristes fourbies, il s'en irait se jeter à l'eau. Ou se foutrait une balle dans la pio, ou dans le bois il s'accocherait, ou dans un 5e il s'asphisquerait. Puisque tu peux l'empêcher de souffrir, ton pequio qui est tout prêt à venir. Fille, pourquoi donc tu ne le ferais pas? Tu vois, l'étang est à 2 pas. Eh ben, sitôt que ton pio viendra, pauvre fille, envoie-le retrouver mes petits chats.